Танин мэдэхын шууд уулзалганууд. Булган малгайта бүгэдэ буряад арад. Сэнхирхэн нуурнуудтай сэлгеэхэн Яруунын арад зон. Мүнөөдэр 20 буряадай үдэр, Яруунын үдэр боложо байна гээшэ. Буряад ФМ студи, радио соомнай. Тиигээд үглөөнэй мэндэ дамжуулгаяа эхилхэмнай. Аглаг сэнхир Яруунын абьяастай бэрхэ хүбүүдэй нэгэн, 1975 онһоо Буряадай Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ академическэ драмын театрай зүжэгшэн, Буряадай АССР-эй арадай зүжэгшэн, Ородой Холбооной Уласай габьяата зүжэгшэн, монгол туургата арадуудай дуу гүйсэдхэгшэдэй урилдаанда илагша Дамба-Дугар Доржиевич Бочигтоевой 75 наһанай баярта зохёохы намтараарнь дамжуулга эмхидхэхэ гэжэ байнабди. Энэ ушараар манай студи соо сэхэ дамжуулгада бууһан айлшад гэхэдэ, Ородой Холбоото Уласай габьяата зүжэгшэн Чингис Цыренович Гуруев, Ородой Холбоото Уласай габьяата багша Нимаева Цыбигма Жамьяновна, Буряад драмын театрай залуу зүжэгшэн Чимит Дондоков, социологиин эрдэмэй кандидат Сэсэгма Доржиевна Бочигтоева ерээд байна. Сайнууд байна? Сайн байна. Сайн байна. Зай, тиигээд лэ, хүндэтэ радио шагнагшад, таанадта, үргэн Буряад оронойнгоо радио шагнагшадта хандаха байнабди. Дамба-Дугар Доржиевич Бочигтоевто хандажа хөөрэлдэхэеэ һанабал, һанамжаяа хэлэхэ аргатайт. Хонходогты 588 0 0 гэһэн утаһаар. Энэ дамжуулгымнай үргэлжэлхэ үедэ хонходожо болоно. Зай, эгээл түрүүшынгээ хуудаһа эхилэе даа, эрэн нээе гээд лэ хэлэе. Мүнөө 33 гулбай ехэ Яруунын үльдэргэ һайхан нютагта түрэһэн Россиин габьяата артист Дамба-Дугар Бочигтоевто үгэ үгэел даа, дамжуулгаяа нээхыень. Үглөөнэй мэндэ, сайн байна, хүндэтэ нютагаархид. Та бүгэдэндөө би мүнөө халуун зүрхэнһөө доро дохин амжалта хүсэн, һайн һайханиие хүсэн мэндэшэлжэ байнаб. Ушар юуб гэхэдэ, мүнөө жэл, саг ябажал байха, мүнөө жэлдэ би 75 наһанайнгаа жаргалта ойн баяр, зохёохы ажалайнгаа 50 жэлэй ойн баярые угтажа байнаб. Тиигээд түрэл һайхан газар уһан дээрэ гансахан Буряад театрта октябриин 14-дэ дуу шуутай концерт наада харуулжа, энэ ойгоо тэмдэглэхэ түсэбтэй таанадаараа уулзажа байнабди. Саашань хэлэхэдэ, октябриин 27-до Хоца Намсараевай найруулан зохёоһон «Сагаадай мэргэн, Ногоодой сэсэн басаган хоёр» гэһэн үльгэрэй туужаар баһа нэгэ монозүжэг, моноспектакль гэдэг гүбди даа, тэрэниие гаргаха гэжэ бэлдэжэ байнабди. Буряад театрай бага тайзан дээрэ энэмнай болохо, та бүгэдэниие хуу урижа байнаб. Октябриин 14-дэ концерт наадандаа уринабди, 27-до энээхэн монозүжэгтөө урижа байнабди. Зай, һайн даа. Тиигээд саашань үргэлжэлүүлхэдээ дамжуулгаяа хэндэ, Дамба-Дугар Доржиевич, үгэнэбибди үгэ? Болохол даа, тии, минии энэ хажууда һуужа байһан Россиин габьяата зүжэгшэн Чингис Цыренович Гуруев. Эндэнь баһа нэгэ иимэ юумэ хэлэлтэй байна. Ушар юуб гэхэдэ, энэ театрта хүдэлжэ байһан бүхы наһан соогоо композитор Владлен Пантаев, тиихэдэ манай энэ театрай артист, поэт Чингис Цыренович Гуруев, бидэ гурбан хамтаржа гэхэ юм гү, бидэ гурбан сугтаа гурбуулаа олохон дуунуудые гаргаһан, олохон дуунуудыень би дуулаһан байнаб. Тиимэһээ Чингис Цыренычтэ үгэ үгэел даа. Зай, баярлаа. Амар сайн, хүндэтэ FM радио шагнагшад. Мүнөөдэрнай, минии бодоходо, ехэ һайхан үдэр. Энэмнай Россиин габьяата зүжэгшэн, Буряад Республикын арадай зүжэгшэн Дамба-Дугар Доржиевич Доржиевай түрэһөөр энэ уулзалга боложо байна. Тиигээд байхадань тобшо тэдыгээр хөөрэхэ болоо һаа, Дамба-Дугарнай Үльдэргэдэ түрөөд лэ, дунда һургуулияа дүүргээд лэ, сэрэгэй албан гээшые дүүргээд лэ, тэрэ зүүн зүгэй Владивосток хотын урлаг соёлой дээдэ һургуули олон хүбүүд басагадтай сугтаа артист болохо мэргэжэл оложо ерээд лэ, тэрэ сагһаа мүнөө хүрэтэрөө энэ түрэл һайхан Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ Буряад театрта зүжэгшэнээр ажаллажа байна ха юм даа. Тиигээд энэ хүмнай түрэлшэн тиимэ абьяастай, бэлигтэй зүжэгшэншье, дуушаншье. Тиихэдэнь буряад орон дайдаяа, Буряад Республикаяа түлөөлжэ ябадаг тэрэ Сагаалганай ехэ найр нааданда сагаан үбгэн боложо, бүхы Росси соо, бүхы дэлхэй дээрэ мэдээжэ тиимэ хүн ябажа байна ха юм даа. Тиигээд байхадань энэ хүмнай талаан бэлигтэй зүжэгшэмнай олон тоото зүжэгүүдтэ һайн һайхан юунүүдые, роль гээшые, хүнэй дүрэ шарай сценэ дээрэ харуулжа шададаг тиимэ талаан бэлигтэй хүн ябажал байна лэ даа. Тиихэдэнь тэрэ олон тоото зүжэгүүдынь өөрөө Дамба Доржиевич дурдаад үзөө һаань һайн байгаа. Юундэб гэхэдэ, би эндэ һуугаад саарһан дээрэ бэшээ байхада, тэрэ олон зүжэгүүдэй рольнуудые мэдэхэгүйшье байнаб. Тиигээшье һаа, тэрэл би хэлэнэ ха юм би, хүнэй дүрэ гээшые өөрөө драматургын бэшэһэн пьесэ соо хүнэй дүрэ гээшые гаргаха гээшэмнай тиимэ миин хэрэг бэшэ. Бүхы шуһа мяхаараа, ухаан бодолоороо иигэжэл гаргадаг ажал гээшэл даа. Тиигээд байхадань Дамба-Дугар Доржиевичмнай өөрөө хэлэбэ. Тэрэ тиихэ үедэ, совет үедэ манай хүгжэм дуунай таһагые даагша композитор Владлен Данилович Пантаевтай нээрээшье олохон дуунуудые бүтээжэ гаргаһамди. Тиигээд байхадань тэрэ өөрөө дурсаха байгаа юм гү, али би хэлэхэ байгаа хүн гүб, тэрэ эгээ түрүүн лэ би хэлэхэдээ лэ тэрэл баярай тэмдэг болгожо хэлэхэл болоно даа. «Хуһан» гэжэ, «Хуһан» гэжэ шүлэг дээрэмни Владлен Данилович хүгжэм бэшэжэ, эгээ түрүүшынхиеэ дуушаниинь Дамба-Дугар Доржиевич байна ха юм даа. Тиигээд энэ дуумнай нэгэ өөрөө хэлэжэ байгаа һэн, арадай дуун болошонхой гэжэ. Нээрээшье тиигээд тэрэ хаана, юундэ, Түгнэ Мухар-Шэбэрээ ябахадань дуу табяад, дуу дуулаад, энэ дуун хэнэйб гэхэдэнь, хэнэйб гэжэ һураа юм гү даа, Дамба Доржиевич. Тиихэдэнь тэрэ дуулаһан хүниинь арадай гэжэ хэлэһэн байгаа ха юм даа. Тэрэ мэтэ тиигээд би тэдэр тиихэдэ Хэжэнгэдэ 60 хүшэр субарга гэжэ ехэ барилга болохо гэжэ байхадань баһа Владлен Данилович Пантаевтай «60 хүшэр субарга» гэжэ дуу бэшэһэн байгаабди. Тэрэнииемнай дуулажа баһа түрүүшын хүн байһаниинь баһа гайхамшаг. Тиигээд энэ баярай тэмдэг болгожо, би харюутан гэхэ юм гү, энэ Үльдэргэ, Эгэтын нютагынь һануулжа, мүнөө энэ саарһан дээрэ бэшээд ерээб, «Зандан Жуу бурхамнай» гэжэ шүлэгөө зорюулжа уншахамни. Алтан шара ганжартай, аглаг Эгэтын дасан бии, зальбархын лэ һүзэгөөр Зандан Жуумнай угтамай. Зандан Жуу бурхамнай, Зэндэмэни мэтэ арюухан, зүрхэн торинь убжастай, заяа хубиин шүтөөнтэй. Энхэ сагай шэнжэтэй, элдин эгэтын дасан бии. Зөөлэн һайхан шарайтай, Зандан Жуудаа мүргэмэй. Зандан Жуу бурхамнай зэндэмэни мэтэ арюухан, зүрхэн торинь убжастай, заяа хубиин шүтөөнтэй. Үлзы хутаг мандалтай, үлгы эгэтын дасан бии. Зандан Жуу абаралнай зандяа адис хүртөөмэй. Зандан Жуу бурхамнай зэндэмэни мэтэ арюухан, зүрхэн торинь убжастай, заяа хубиин шүтөөнтэй. Тэрэ 90-ээд онууд гээшэнь гү, Зандан Жуу бурхамнай заларжа, эгэтын дасандаа буугаа һэмнай даа. Тиихэдэнь баһа тэрэ баяраар гэнтэ Владлен Дандични дуудаад, намда хэлэбэ гээшэ: «Зандан Жуу бурхан тухай дуу бэшэе», — гэжэ. Зай гэлдээд лэ, тэрэнээ бүтээгээд байхадамнай, СССР-эй арадай артист Доржо Цыренович, тэрэ ехэ концерт болоод лэ, баһа сценэ дээрэһээ дуулаа һэн. Тэрэниие мүнөө би һанажа байнаб. Зай, тиигээд юун гэжэ хэлэхэб, «Түрэһэн үдэрөөр амаршалгын үреэл» гэжэ Гарма-Доди Дамбаевай шүлэг үреэл би уншахамни. Түрэһэн үдэр шиниимнай түхэреэн жэлдээ нэгэ дахин ерэнэ. Жэлэй дүрбэн эрьюулгэ жэгтэй түргөөр эрьенэ. Нэгэ наһа нэмэлгэ наһанай ошохые гэршэлнэ. Түрэһэн үдэрөөр амаршалаад, түрэл түхэмһөөшье дүтэ, хүндэтэ шимнай, шамдаа иигэжэ үреэнэбди. Эрдэм бэлигээ дээшэлүүлжэ, эгээл юрын хүн бүхэндэ, харагшын зүрхэн сэдьхэлдэ халуун уринаар хандаарай. Сэлмэг тэнгэриин шарай шэнги сагаан һайхан сэдьхэлтэй ябаарай. Наранай һаруул туяан шэнги дундаршагүй дүүрэн жаргалтай ябаарай. Элдин энээхэн дэлхэй дээрэ элүүр энхэ ходо ябаарай гэжэ үреэгээд лэ. Тиигээд би энэ ехэ 75 наһанайнгаа ехэ баярай ехэ үдэрнүүд иигээд лэ эхилхэнь гээшэ. Тиихэдэнь би энэ Буряад ФМ студи соо һуугаашье һаа, би энээхэн хооһон гэжэ тэрэ юунүүдни, тэрэ мүнөө дээрэ хэлэһэн үгэнүүдни, шүлэгүүдни эндэ орохогүй оронхой. Тиигээд лэ вот энэ үреэлтэйгээр лэ би шамдаа энээхэн амжалтын хүсэн болгожо энээхэн барихамни. Тогтоогыш даа. Мүргөө даа, мүргөө, мүргөө. Зай, зай. Зай, тиигээд лэ саашань дамжуулгаяа ябуулжа. Юун, би хэлэхэ байнаб гээд. Энэ Дамба-Дугар Доржиевич, та хэлээ һэмнайт, эгээл дуратай дуумни «Хуһахан» гэжэ. Тэрэмнай үни хэлээ һэнта. Залуугай юм. Тэрэмнай мүнөө тэрэ радиодо ханхинажа байдаг, тэрэ миндаһан дээрэ байдаг бэшэһэн юумэмнай 78 ондо бэшэгдэһэн. 78 онһоо тэрэмнай хэды жэл бэ? 44 жэл гү? 44 жэл радиогой юун соо байна, фонотека соо байна гээшэ. За, иигээд би, Чингис Цыренович, би ехэ уяржа, баярлажа байнаб. Тиигээд мүнөө гээд энэ 75 жэлэйнгээ ойн баярые тэмдэглэхэ гэжэ байхадаа, тэрэ наадаһан рольнуудаа хараха гэжэ, тэрэнээ би хуу эгээ түрүүшын рольһоо эхилээд намда хуу тэрэ хабшааһан соо гээд хуу хабсалууланхай байдаг. Манай Дагба Доржиевич Дондоков тиимэ хүн. Тиигээд бүхы рольнуудынь хуутань суглуулаатай байдаг. Тиигээд тоолооб. Тоолоходомни 150 гараад гара байна. Тиигээд тэрэ жэжэ энэ тэрэ бага бага рольнуудынь орогдоогүй гээшэ гү даа гээд лэ 150 гара гээд лэ тоолоод орхёо һэм даа. Тиимэ, тэрэ тухай лэ гээшэ гээб гэжэ. Тиигээд тон дуратай томо томо рольнууд гэхэдэ, тиимэ, минии наадаһан юм байна даа, эгээл ехэл томо юм гээд, Туфан Миннуллинай «Белые вороны» гэһэндэ Альмандарай роль. Энэ юун гэһэн олон страница, 44 страница роль, энэмнай юун гээшэб, сээжэл ном шэнги. Тиимэ нэгэ роль байһан юм, залуу ябаалди. Тиигээд тээ һүүлээрнь Шекспирэй «Король Лиртэ» граф Кент, тэрэ эсэгэдээ урбаһан басагадые харуулһан тиимэ зүжэг ха юм даа. Король Лирнай ехээр зобоһон, хажуудань ябаһан энэ хани нүхэр түшэмэлынь гээл даа, граф Кент, минии сэдьхэлдэ баһа ехэ дүтэ байдаг. Шекспирэй. Тоглохолоо олон лэ даа, Сандан Доржиевич, Дугар Дэлгэрбай гээд лэ томо-томо рольнуудые тоглохолоо һаамни, «Стреноженный век» гээд байна, Бадма. Олон лэ даа. Тиигээд саашань манай театр соо гээд би баһа нэгэ концертээ бэлдэжэ байхадаа хэлэнэб. Арбаад үеын артистнар хүдэлжэ байна манай театрта. Хүдэлһэн, хүдэлнэшье мүнөө гээшэ. Тиигээд анха түрүүн тэрэ һуури табигшадһаа эхилээд лэ мүнөө болотор, мүнөө үе, эгээ һүүлшын үе зургаан артистнууд ерэнхэй Москвагай Щукинский институт дүүргэжэ ерэһэн. Зургаан үе 2 жэл хүдэлжэ байна даа. Тиигээд энэ ехэ пандеми юумэн, энэ тэрэ болоод, һаял эдэмнай лэ тайзан дээрэл ехээр наадажа эхилэнхэй. Тиимэл даа. Тиигээд мүнөө нэгэн манай студи соо манай театрай артист Чимит Дондоков ерэнхэй һуужа байна. Санкт-Петербургын театральна академи дүүргэһэн. Тиихэдэ минии племянница гээл даа, зээ басаган, социологиин эрдэмэй дэд доктор, кандидат наук гээ, Сэсэгма Доржиевна Бочиктоева. Тиихэдэ минии сугтаа һураһан, табадахияа эхилжэ һургуулида сугтаа һураһан минии одноклассница Цыбигма Жамьяновна Нимаева. Шимни буряадай габьяата гээшэ гү, Россиин габьяата гү? Буряадай габьяата, буряадай габьяата багша. Тиигээд лэ хуу ерэнхэй мүнөө иигэжэ намтаяа уулзажа хөөрэлдэхэ гэжэ энэ дамжуулгада хуу ерэнхэй байна. Тиигээд хэндэнь мүнөө үгэ үгэхэмнайб даа. Зэ, үгэ үгэхын урда тээ энэ «Үльдэргын магтаал» гэһэн танайнгаа дуу шагнаял даа. Тиигээд хэлэдэг гээшэ гүбди даа, түрэл нютагһаа үлүү юумэ байхагүй гэжэ. Нютагай шорой алтан гээд, үшөө Сэрэнжаб Бадмаев гээд хэлэһэн байна. Сэлгеэхэн Ярууна нютагтайлби, сэдьхэлэйм сагааниие бү гайха. Тэнюухэн досоомни үргэнхэн даа, тэргэтэйш мориие багтааха. Эльһэтэй Ярууна нютагтайлби, энхэргэн уяниием бү гайха. Энэрхы сээжэмни үргэнхэн даа, эмээлтэй мориеш багтааха гэжэл. Одоол эмээлтэй мориие та багтааха гүт гэжэ һурахаар. Зай. Аха, зай, хэлэгты даа. Багтаал гүбди даа. Аха, зай. Бүхы юумэ багтаадаг сэдьхэлтэй, уужам дэлгэр һанаатай хүн гээшэл даа. Тиимэл даа, тиимэ, аха. Зай, мүнөө һайхан дуу шагная, нютагай дуун. Хори Ярууна Хэжэнгын холбоо тэнюун бэлшэр, улаалзай хүбдүүд гарбалтай, үлзы тоонто Үльдэргэм. Элинсэгэйм заяагша эрбэд алтан сэргэ юм. Эжынэрэйм заяагша элшэ дулаан гуламта. Анхан багаһаам энхэрһэн, анхаралаараа нэмэриһэн үлмы зөөлэн хаһымни үлзы нютаг Үльдэргэм. Үбгэнхэн молоной тоонтотой, үргэлжэ халюурһан байдалаа, үбтэлһэн залуугүй хүн зондоо үргэмжэтэйхэн Үльдэргэм. Эреэн бууралай элдин туурын энгэр хормой наадалхай. Халуунхан хушуухан малаараа ташалан бэшээрэб хүнхэй. Таряанай холосоо татаханхай, талаан хэшэгтэй үлдэргэй. Тэмээн уулын тэбхэр туурын тэнюун хормой даланхай. Буряад эжын булган талын буралшаг болонхой. Ажалай олонхон баатартай, арюунхан булагууд аршаантай, алтанхан наранай толонһоо аргамжатайхан үлдэргэй. Тэмээн уулын тэбхэр туурын тэнюун хормой даланхай. Буряад эжын булган талын буралшаг болонхой. Аглаг сэнхир Яруунын абьяастай бэрхэ хүбүүдэй нэгэн, Буряадай АССР-эй арадай зүжэгшэн, Ородой Холбооной Уласай габьяата зүжэгшэн Дамба-Дугар Доржиевич Бочигтоевой 75 наһанайнь баярта зохёохы намтараарнь дамжуулга үргэлжэлжэл байна гээшэ. Мүнөө энэ дамжуулгада үшөө дахин хэлэе, айлшадайнгаа нэрые дурдая. Ородой Холбоото Уласай габьяата зүжэгшэн Чингис Цыренович Гуруев, буряад арадай габьяата багша Нимаева Цыбигма Жамьяновна, буряад драмын театрай залуу зүжэгшэн Чимит Дондоков, мүн тиигээд социологиин эрдэмэй кандидат Сэсэгма Бочигтуева гээд лэ хэлэел даа. Зэ, мүнөө Дамба-Дугар Бочигтоевой залуу наһан гээд хэлэе, балшар наһан. Энээн тухай дурсахыень сугтаа һураһан одноклассницань гээд хэлэе, Нимаева Цыбигма Жамьяновнада үгэ үгэжэ байнабди. Амар мэндэ, хүндэтэ радио шагнагшад. Бидэ мүнөөдэр аргагүй ехэ дэмбэрэлтэй, һайхан дамжуулгада ерээд байһандаа би ехэ баяртай байнаб. Дамба-Дугар Доржиевичтай, Дамба-Дугар гээел даа, минии суг һураһан. Үльдэргэмнай анхандаа Зүүн Үльдэргэ, Баруун Үльдэргэ гэжэ илгардаг байгаа, хоёр багахан нютагууд һэн. Зүүн Үльдэргэдэ һургуули байгаа. Тиигээд лэ 60-аад оноор, 60 ондо гээшэ гү даа, Баруун Үльдэргэһөө 10 үхибүүд ерэжэ, нэгэ класс болоо һэмди. Бидэ Зүүн Үльдэргын зургаа, Баруун Үльдэргын 10 ерэжэ, 16 боложо, нэгэ класс болоо бэлэйбди. Ород, буряад холинхой. Классна руководителеэрнь, классаймнай хүтэлбэрилэгшөөр Дондокова Долгорма Дондоковна гэжэ аргагүй бэрхэ ород хэлэнэй, буряад хэлэнэй багша маниие даажа абаа һэн. Һая болотор мэндэ ябаһан аад, һаяшаг бурханда ошоол даа багшамнай. Бидэ ходо ошожо, эрьежэ багшаяа байдаг байгаабди. Дамба-Дугартаяашье нэгэ ошоо һэмди. Би бага наһан тэрэ һуража эхилһэнээ хойшо Дамба-Дугарые аргагүй ехэ зохидхон, зан һайтай хүбүүн гэжэ мэдэхэб. Аргагүй нэгэ хүбүүд баһа элдэбын хүбүүд байдаг һааб даа, нюдаржашаха, барижашаха, Дамба-Дугар тиихэ гэжэ мэдэхэгүй. Ехэл сэдьхэл һайтай, багаһаа тиимэ хүбүүн юм һэн даа. Һургуулидаашье, номдоошье бэрхэ һэн, математикада аргагүй бэрхэ һэн гэжэ һанадагби. Бидэ ходо Дамба-Дугарһаа юумэ һурагша һэмди. Юун бэ, энэмнай хэды болохоб, яахаб, хэхэб гэжэ. Манда ходо туһалха тиимэл хүбүүн һэн даа. Тиигээд лэ он жэлнүүд үнгэрөө бэд даа, 3 жэл һуража, тиихэдэ Үльдэргымнай һургуули 8 жэлэй байгаа. Найман классаа дүүргээд лэ, иишэ тиишээ тараа һэмди. Би педучилище, багшанарай училищида ерэжэ ороод лэ, эхин классай багша боложо гараад, нютагаа ошожо хүдэлөө һэм би. Дамба Дугарнай тээ баһал хэлээ һэн гүб даа, тэрэ ондоо һургуулинуудта һуража, арбаяа дүүргээд лэ, армида ошоод лэ, һүүлээрнь тэрэ Владивосток хотодо ошожо, энэ артистын, киногой, театрай артист мэргэжэлтэй болоод лэ, мүнөө болотор лэ хүдэлжэл ябанал даа. Уже 80-ай хорой соо оршонхойбди даа, 75 хүрэжэ, буурал толгойтой болонхойнууд. Тиигээд мүнөө харахада, би Дамба Дугарайнгаа амжалтаар ехэл ходо һонирхожо, омогорхожо, урдаа хараха, класс сооһоо урдаа хараха хүмнай Дамба Дугарнай болонхойл даа. Юун гэхэб даа, тээ ажабайдал гээшэмнай. Мүнөө классһаамнай тэрэ 16 хүнһөөмнай Дамба Дугарнай хүбүүд соо орой ганса харуулаад ябажа байнал даа. Бэшэ хүбүүднай хуугүй. Тиимэл даа, юртэмсын жама ёһо гээшэмнай. Басагад сооһоошье нэгэ гурбан хүн, дүрбэн хүн үлэнхэй гүбди даа, ябадаг лэ даа. Тиимэл даа. Тиигээд лэ Дамба Дугар тухай үшөө юун гэжэ хэлэхээр бэ гэхэдэ, ехэ олон дүүнэртэй байһан олоной аха, эхэ эсэгэнь ехэ нютагтаа хүндэтэй, айлайхи байһан даа, наһаараа хонин ажалда хүдэлһэн, нютаг соогоо суутай хонишод ябаһан даа. Эхэ эсэгыень хуу мэдэхэб даа, аха дүүншыень хуу мэдэхэб даа. Тиигээд лэ мүнөө иигээд лэ урагшатай ехэл юумэ хэжэ ябана гэжэ би һанадаг би Дамба Дугараа. Ганса артист бэшэ, бурдрамын артист бэшэ, олон роль наадааб гэжэ хэлэнэ гүб даа, 100 гаран роль. Тэрэнһээ хажуугаар Сагаан үбгэн боложо ямар ехэ ажал хэнэ гээшэб даа. Бүхы Россигоор хуу ябажа, олон айлшадые угтажа байдаг лэ даа. Тэрэмнай аргагүй ехэ хүндэтэй, дэмбэрэлтэй ажал гэжэ би һанадаг би. Тиигээд лэ тэрэнэй хажуугаар үшөө дуу дууладаг. Ямар гоё һайхан хоолойтой гээшэб. Одоол тэрэ Дамба Дугар дуулажа байна гэжэ нэгэшье хүнтэй, ондоо хүнтэй һэлгэхын аргагүй. Өөрын онсо гоё хоолойтой даа. Тэрэ «Хуһан» гээшые дуулахадань, Дамба Дугар лэ дуулаба гэжэл орой хүн дуратай. Тэрэ Дамба Дугар Бочиктоевто дуулуулыт гэжэл олон хүн захижа байдаг. Олон һайхан дуунуушые дуулаһан. Тиигээд лэ тэрээгээрээ ехэ сууда гаранхай. Тиигээд би һанадаг лэ би даа, ехэ мүнөө аймшагтай ехэ буряад гүрэнэйнгөө урда ехэ габьяатай хүн гээшэ ааб даа. Тиигээд бидэ өөһэд соогоо һанадаг лэ даа, би үнинэй тиижэ һанадаг би, энэ 75 жэлэй ойгоор Ород уласай арадай артист болоһой даа гэжэ ехэл үнинэйшье һанадагбди, тиижэ хүсэлдэхэ бэшэ ааб гэжэ найданабди. Баярлаа. Зай, һайн даа. Аха. Тиигээд би саашань үшөө үргэлжэлүүлхэдээ, хэлэхэеэ һананаб. Энэ «Бадмахан Лёнхобо» гэжэ дуундань энэ радио шагнагшаднай, хүн зон хуу дуратай. Тиигээд Светлана Бунеева, Светлана Жамбаловна Бунеева гээд, «Холын харгыда» гэжэ нэрэтэй болонхой. Тиихэдэнь Жаргал Бадмацыренов «Эгэтын адаг» гэжэ. Тиигээд Дамба Дугар Доржиевич «Бадмахан Лёнхобо» гэжэ нэрэтэй болонхой гэжэ нэгэ хэн даа намда тиижэ хэлээ һэн. Тиигээд энэ мүнөө дууень табиял даа, «Бадмахан Лёнхобо». Хүндэтэ радио шагнагшад, Буряадай АССР-эй арадай зүжэгшэн, Ородой Холбооной Уласай габьяата зүжэгшэн Дамба-Дугар Доржиевич Бочигтоевто зорюулагдаһан дамжуулгамнай үргэлжэлжэл байна гээшэ. Мүнөө утаһан холбоодо Ородой Холбоото Уласай габьяата зүжэгшэн Лидия Цыдыповна Галсанова гараад байна. Сайн байна, Лидия Цыдыповна? Сайн байна даа, сайн байна. Бүхы энэ студи соо суглараад байһан нютагай айлшад, суг хүдэлдэг зондонь хуу амар мэндые хүргэнэб даа. Энэ Дамба-Дугар Доржиевич энэ 75 онойнгоо, 75 жэлэйнгээ иимэ һайндэр үнгэргэжэ байхадань би ехэ баяртайб. Тиигээд бүхы һайниие, элүүр энхые, ажалдатнай, ажалдань, зохёохы ажалдань амжалта, саашанхи амжалта, үри хүүгэдтэнь, бүхы энэ дэлхэйдэ хүнэй аза жаргал ямар бэ, бүхы һайн юумэ хүсэнэб. Тиигээд иигэжэ хэлэхэ байнаб. Дамба-Дугар гээшэмнай Үльдэргэдэ һурадаг байгаа. Минии мамын Долгорма Дондоковна Дондокова гэжэ багшын класста энэ Цыбигма Жамьяновна, Дамба-Дугар хоёр һурадаг байгаа. Тиигээд лэ класс соогоо эрхим һурагшад гэжэ суутай. Цыбигма Жамьяновна хабтар бэрхэ багша болоо. Минии хүбүүмни врач мэргэжэлтэй, Женя хүбүүмни, эгээл дуратай багшамни Цыбигма Жамьяновна гэдэг. Хододоо һайнаар хэлэжэ, һайниие һанажа ябадаг лэ, һайнаар хэлэжэ, намда ходо хэлэжэ байдаг. Тиигээд Дамба-Дугар гээшэ, Цыбигма ехэ һайнаар хэлээ гүб даа. Ямар тиимэ нэгэ даруу зантай, тиимэ ехэ һургаалтай, журамтай ученик гэжэ би ходо харагша һэм би һургуулида һурадаг байхадаа. Тиигээд иимэ бэрхэ, тиимэ урдаа хараха һайн буряадай ажалшад, ажаһуугшад болоод байхадань би эдэ зондо ехэл омогорходогби, Цыбигмае хүндэлдэгби, Дамба-Дугарые хүндэлдэгби, айхабтар. Тиигээд тиигэжэ хэлэхэ байнаб даа. Тиигээд саашань хэлэхэ болоо һаа, энэ Ярууна тухай дуу дуулаба гүб даа. Тиибэ, аха. Энэ дууень би айхабтар гоё дуун гэжэ һанадагби. Энэ буряадай хүгжэмэй алтан запаста оронхой. Тиигээд, Аха. Запаста оронхой, энэ алтан үзэгөөр бэшэгдэжэ, энэ түүхэдэ үлэхэ дуун гэжэ һанадагби. Энэ Дамба-Дугарай хоолойдо айхабтар гоёор таараһан. Энэ дуу гүйсэдхэхэдөө аргагүй нэгэ космическое звучание гэжэ һанадагби. «Бадмахан лёнхобо» гэжэ гү? «Бадмахан лёнхобо» гэжэ дуу. Энэ дуу би ехэл дээрэ сэгнэдэг би энэ Дамба-Дугарай дуулаһан. Тиигээд би мэдэхэб, тэрэ рольнуудаа наадахадаа яахаб, тэрэ үнэншэмөөр, тэрэ арад зоной сэдьхэл хүдэлгэмөөр, ямаршье рольдо наадахадаа тиимэ правдиво, тиимэ бэрхээр нааддаг гэжэ мэдэхэб. Тиихэдэ нэгэтэ Валентина Цыреновна Найдакова, театрай критик, ехэ саатай хүн, критик, хэлээ һэн: «Дамба-Дугар играет», нэгэ спектакль хараад, «там единственный живой человек Дамба-Дугар Бочиктоев», гэһэн, мартадаггүй гээ. Нэгэ суглаанда ошоод, нэгэ бүхы артистнуудай суглараһан суглаан боложо байгаа. Тиижэ үнихэн даа, би залуу байгааб, тиихэдэ һая хүдэлжэ эхилһэн. Тиигээд лэ би мэдээ һэм даа, энэ ехэл бэрхэ артист болоо хадаа гэжэ. Тиигээд энэ дуулаһан дуунуудынь, энэ действительно хүнэй зүрхэ, минии сэдьхэл ехэл баясуулдаг лэ даа. Тиихэһээ гадна, 89 ондо манай оперно театр Санкт-Петербург, Москва ошоо һэн отчётно тиимэ нэгэ гастрольдо. Тиихэдээ олон оперануудые абаашаа, классическа, тэрэ «Аида», «Князь Игорь» гэжэ байгаад. Тиигээд тэрээнһээ гадна олон кантата, Анатолий Андреевэй, Дамба Жалсараевай бэшэһэн, үгэ дээрэ бэшэһэн «Голос обелиска» гэжэ кантата абаашаа. Тиихэдэнь «Голос обелиска» Дамба-Дугар Доржиевич уншаа һэн. Тэрэ симфоническэ хортой, оркестртэй, манай хортой. Ехэ тиимэ эсэгэ ороноо хамгаалһан дайнай үеын геройнуудта зорюулһан. Тэрэ ехэ намда һанагдадаг. Тэрэниие үшөө дахин хэлэгты даа. Ямар роль наадаһан болоноб даа? Тэрэ «Голос обелиска» гэжэ Анатолий Андреевай хүгжэмынь, үгэнь Дамба Жалсараевай. Тэрэ кантатада уншаа. Текстэнь тиимэ хор, оркестр хабаадажа, тэрэ кантата гэжэ нэрэтэй, дуунайнь парти хор дуулаа. Тиихэдэ «Голос обелиска» боложо, Дамба-Дугар уншаа. Тэрэ ехэ һайшаагдаа, эндэ Улаан-Үдэдэшье, тиихэдэ тэрэ гастрольдошье ябахадаа ехэ үндэр сэгнэлтэдэ хүртэһэн. Тиигээд тэрэниие һанадагби. Как раз тиихэдэ, тиихэ үедэ Рылов Владимир Алексеевич түрүүшынхиеэ манай театрта хүдэлжэ байһан байгаа, тэрэ кантата хүтэлбэрилһэн. Энэ тэрэ отчётно гастроль яаһан байгаа, абаашаһан бүхы спектакльнуудые ерэжэ ербэл даа. Тиихэдэ манай залуушуул «Аида», «Князь Игорь», всё тэрэ Усовичай «Ночь умирает с рассветом» гэжэ байгаа спектакльнуудта хабаадаһан байнабди даа. Тиигээд тиимэл даа. Дамба-Дугар дуушье дуулахадаа, наадахадаашье, ажабайдалдаашье тэрэ тиимэ ехэ порядочно, тиимэ уужам сэдьхэлтэй, сэсэн хүн гэжэл би һанадагби, тиижэ мэдэхэб. Тиигээд энэ иимэ передача хэжэ байһандатнай би ехэ баясанаб, энэ эхинһээнь шагнажа байнаб. Тиигээд энэ бүхы һуугшадта бүхы һайниие хүсэнэб, элүүр энхые, ажалдань амжалтые. Тиигээд лэ Дамба-Дугар энэ хамаг табиһан түсэбөө, энэ хамаг тэрэ моноспектакль, концерт нааданиинь ехэл дээдэ хэмжээндэ амжалтатайгаар үнгэрэг гэжэ би үреэнэб, үреэнэб, хүсэнэб. Пожелание. Зай. Тиигээд өөртэнь бүхы һайниие хүсэнэб, семьядань, үхибүүдтэнь. Баярлаа. Лидия Цыдыповна. Тиигээд, тиимэ даа. Лидия Цыдыповна. Би ходо хаража, газетэдэ уншаа һэм би һая. Һая тэрэ «Буряад үнэн» соо шамда зорюулһан статья байгаа. Тэрэниие би ехэ һонирхожо, баярлажа уншааб. Тиигээд лэ би ходо ошохоб гэжэ һанадаг би спектакльнуудта. Тиигээд би ошожо харахаб даа гэжэ һананаб. Тэрэ концерт юм, концерт даа. Ехэ ошохо хүсэл байна намда, ошожо хараха. За, баярлаа, Лидия Цыдыповна. Худагы. Юундэ тээ худагы гээшэб гэхэдэ, тээ хүн зон мэдэхэ бэшэ. Лидия Цыдыповнагаймнай дүү хүбүүн минии база байһан гээшэ ааб даа, тиигээд ехэ дүтэ холбоотой байһан. Тиимэ даа, тиимэ. Һайн даа, баярлаа. Зэ, хүндэтэ. Аха, һайн даа, баярлаабди. Хүндэтэ радио шагнагшад, Ородой Холбоото Уласай габьяата зүжэгшэн Лидия Цыдыповна Галсановатай утаһан холбоогоор хөөрэлдөөмнай түгэсэбэ. Баяртай, һайн даа, Лидия Цыдыповна, баяртай. Аха, мүнөө саашань хөөрэлдөөгөө үргэлжэлүүлхэдэ, баһал абга нагасан болоно гээшэ гү даа, Чимит Дондоковой. Хэн болонобта, Дамба-Дугар Доржиевич? Чимит Дондоковой. Коллега. Коллега. Аха. Үшөө түрэл болохот. Би хэлэдэг гү даа. Аха. Шимидэймни хүгшэн эжы, минии эжын эгэшэ гээшэ. Тиихэдээ Шимидэй баабай, бидэ хоёр бүлэнэр, энэ бүлэһөө гараһан бүлэнсэр гээшэ. Гурбадахи үе. Тиихэдэл угаа дамжажал баһал зүжэгшэн болоо. Именно эхын талаар. Энэ Дондоков, би энэ Бочиктоев, би энэ эхын талаар түрэлнэр болоно. Нагасатан. Нагасатан. Нагасатан угһаа. Тээ, нагасын тэнгэри үндэр гэдэг ха юм даа, тээ. Тиимэ. Та нагасан болонот. Нагаса, аха. Нагаса болохо, аха. Нагасынгаа наймашье наһатайһаа нагаса гэдэг ха юм бэ. Тиимэ, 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 зүб, зүб. Зэ, мүнөө зээ хүбүүн гээд хэлэе тиигээ хадаа, а? Чимит Дондоковто үгэ үгэел даа. Үглөөнэй амар мэндэ, хүндэтэ радио шагнагшад. Энэ Буряад ФМ-эй студи соо ерээд байһан Дамба-Дугар Доржиевичта, Дамба-Дугар Доржиевичаа үшөө дахин нэгэ энэ 75 наһанайнь ойн баяраар амаршалаад. Тиигээд юун гэхэб даа, тээ, сугтаа хүдэлжэ байнаб би нэгэ 2011 ондо Санкт-Петербургын театральна академи дүүргэжэ ерээд. Тиигээд мүнөө болотор Буряад театрта зүжэгшэнөөр хүдэлжэ байнаб. Тиигээд лэ ажаллажа, Дамба-Дугар Доржиевичтай сугтаа хэды спектакльда наадабди. Жааһаа гээд хараад, гайхажа, ямар гоёор нааддаг, ямар гоёор дууладаг хүнүүд гээшэб гэжэ хаража, наблюдалжа байдаг хүнүүдээрээ сугтаа хуу нэгэ сценэ дээрэ гарашоод, нэгэ зүжэг наадажа ябахадашни нэгэ гоё. Нэгэ талаа һонин шэнги байдаг. Байгаа даа, түрүүшээр, мүнөө уже һурагдаа юм ааб даа, тиигээд. Мүнөө Адлер хуу болоо хабди гэжэ байжа тиихэ юм шэг. Эдэмнай 11 жэл хүдэлжэ байна даа. Тиигээд үшөө звани юумэ хүртөөд байнабди, тиихээр хүртэхэ юм шали даа. Тиигээд лэ үшөө юун гэхэб? Зэ, үшөө. Энэ би хэлэжэ үгэнэ, театраймнай 90 жэл һая болоо һэн гэжэ һануулъя. Тиихэдээ энээхэн Санкт-Петербургын академи дүүргэһэн, театральна академи дүүргэһэн үхибүүдтэ, дүрбэн басагадта Буряадай габьяата зүжэгшэн гэһэн үндэр нэрэ сэдэнүүдые үгөө. Тиигээд энэ хүбүүдтэмнай үгөө гээшэб гэжэ ехэ гайхаад лэ. Һуран гэһэмнай ямар һонин саг болошоо юм бэ, тэрэ сэрэгэй албанда ябаһан нэгэ жэлынь тооногүй. Тиигээд тэрэ 10 жэл байха ёһотой гээд тоолоно, 10 жэл хүдэлөөд байхадань тэрэ һүүлдэ үхэ ёһотой гэжэ. Тиигээд энэ хэды нэгэ жаахан, хэды хоногынь дуташоо юм гү, хэды һарань дуташоо юм гү, бү мэдэе. Энэмнай үнэн дээрээ уже габьяата ябаха хүн ябана бшуу даа, Чимит Дондоков. Һайханаар дуу дуулаха, һайханаар наададаг, томо томо рольнуудые хуу наадаһан ябана гээшэ. 11 жэл соо, мүнөө 12-дохи жэлээ хүдэлжэ ябана. Буряадай габьяата гэхэдэ алдуу болохогүй. Зэ. Тиимэл даа. Тиимэшье тиимэл даа, болог лэ даа. Болог лэ даа гэнэ. Аха. Саашань? Аха, саашань гэхэдэ, тиигээд бидэ нэгэ хоюулаа сугтаа урда жэл тэрэ пандемиин үедэ гээшэ хэдэ, хоюулаа нэгэ решили авантюру гэхэ юм гү, юун гэхэ юм, мини-авантюру юм гү. Ну, тиигээд лэ нютагаа суурхуулха гэһэн, нэгэ нютагаа дурадхаха гэһэн гү, нэгэ музыкальный клип дуугай, «Үльдэргын магтаал» гэжэ дуугаар эхиндэнь дуулаа гүб даа, тэрэ дуун дээрэ клип дуу бэшээ гээшэбди. Тиигээд лэ тэрэмнай мүнөөдэртөө боложо байна. Тиигээд тэрэмнай тиихээр гараха юм шал даа. Комисси боложо байна мүнөө гээд. Олон, олон клип ерэһэн гэһэн, тэрэмнай нэхы нютагай хүгжөөлтэдэ баһа алта мүнгэн үгтэхэ ёһотой. В общем, тиимэл даа, тиигээд. Тиихэдэнь тиимэ гээд. Үшөө юун гээшэ юм бэ? Энэ би энэ һая хонходоод, Дамба-Дугар Доржиевичтэй хөөрэлдэхэдэмни, юун, шагуушхан байна. Хонходоод һурааб би. Дамба-Дугар Доржиевичые үшөө можно гэжэ ородоор һурахадамни хэлэнэ. Үгы, тиимэ хүн гэнэ. Тиихэдэнь хэн байгаа гээшэб даа, яагаа хоолойнь залуу гээшэб даа, хүбүүниинь байгаа юм ааб гэжэ һанабаб би. Тиихэдэмни үгы, үгы, хаана байгаа юм бэ гэнэ. Тиихэдэнь лэ гайхаад, баабайдаа хэлээрэй гэжэ хэлэн алдаад, бэеэ бари. Тиижэ байтараа хэлээ. Үгы, би шагуулнаб, би өөрөө байнаб гээ. Тиигээд ехэ шагуушхан байна. Нэгэ Чимит баһа нагасаяа һажаажа баһал шагууша байһан. Шог ёгто сценкэнүүдтэ олон наадаһан гэжэ бидэ мэдэнэбди. Нэгэ һонин энеэдэтэй ушар гү, нэгэ тиимэ хөөрхыетнай танаа урижа байнабди. Ой, энеэдэтэй ушар болодоггүй театртатнай. Театр гээшэтнай серьёзный. Амаргүй. Ехэ юутэй юм гээшэ, тиигээд лэ тэндэтнай таких шог зугаа юумэн гэжэ байгаагүй, тиигээд лэ хуу зүжэгөө наадаад лэ хуу зүбөөр юумэ хээд лэ байха. Зүүн тээшээ. Тиихэдэ тэрэ шог зугаата комеди юумэ табина ха юмта. Тии, шог зугаата комеди болоо ха, комеди, тии. Тиимэ шог зугаа юу, тиимэ юм болохоб даа, театр гээшэтнай тиилгэн. Комеди наадаад. Шог зугаа тайзан дээрэ, амидаралдаа тиимэ юм, хуу серьёзно, хуу серьёзно, томоотой ябадаг. Тиимэ даа. Хуу, иигээд лэ бүдүүхэнүүд лэ. Юугээ. Иигээд ябадаг. Хажуу тээшээ гэшхэжэ болодоггүй юм бага бага. Аха. Зэ, ямар һонин. Артист гээшэмнай алишье талаараа тэгшэ байха зэргэтэй гэжэ хэлэнэ гээшэбди даа. Аха. Манай суута директор хэлэһэн, Цырен-Аяр Знаевич Балбаров гэжэ хүн байһан даа, хүн. Энэ урданай аха заха зон хуу мэдэхэ байха, тэрэмнай одоо театр соогоо, одоо түрэһэн театр соогоо бурхандаа ошоо гэхэдэ алдуу болохогүй. Тиимэ аймшагтай хүн байһан, иигэжэ хэлэһэн: «Артист должен быть зигзагом», — гэжэ. Балбароваймнай баһа нэгэ тиимэ нэгэ ниитэй тиимэ нэгэ үгэ байдаг. Тэрэ элдэбын ушарнууд болоно ха юм даа. Буруу, зүбшье ябуулгын халта бага бага байдаг даа нэгэ. Тэрэ мэтые, тэрэ тэнсүүриин олуулжа, тэрэниие тааруулжа, кнут и пряник гээшые хуу һайханаар хэдэг байһан хүн, тэрэмнай лэ тэрэ тиижэ хэлэхэдээ, иигээд тэрэниие хэлэбэ гээшэ. Тэрэ хүн, юун, хүн зоной харилсаан соо тэрэ элдэб ябадал болохо гээшэ. Тиихэдэнь вот тэрэ артист должен быть зигзагом. Тэрэниие һанаад лэ ходо нээлдэдэгбди тии. Юушье тиимэ, дэн тиимэ ходо юу байха юм даа, тии, баһа тиимэ үгэ байна. Зигзагом гээшэтнай лэ тэрэл модон шэнги тон сэхэ бэшэ, годирхой, иишэ тиишээ нугархай байха ёһотой гэжэ хэлэнэ гээшэ ааб даа. Тиимэ, тиимэ, тиимэ. Чингис Цыренович, юумэ хэлэхээ һананагты? Үгы. Аха. Тии, тэрэл амидаралдаа томоотойшье байгаа баһа энэ тиимэ болоно гэжэ хэлэбэ ха юм даа. Аха. Тэрэниие, тиигээд тэрэ тааруулаад манда, иигэжэ нэрээ хургаа зон яажа байжа, тиигээд хүхихэ нэхэ, ха-ха-ха гэхэ нэхэ даа баһа. Тиимэ һэн даа. Аха. Тиигээд хүн гээшэ энеэдэн эм гэдэг ха юм даа. Тиимэ бэд даа. Аха. Тиимэ гү? Зүб, зүб, зүб. Тиимэ, тиимэ. Аха. Тэрэмнай ши амаргүй томо директор байһан даа, тэрэ человек своего времени гээд хэлэдэгбди даа мүнөө. Хүн тэрэ өөрынгөө саг соо, өөрынгөө хуби соо амаргүй тиимэ зон ябадаг байһан ха юм даа. Мүнөөнэйшье үе нэгэ бага уже ондоо. Тиимэ байха, тэрэ хуу сагай эрилтэ, тэрээнһээ хуу болоод дулдыдаха байна ха юм даа. Мүнөө театрнай шууд тиимэ болонхой. Анхан хадаа бидэ олигой ехээр тэрэ трагеди, драма юумэ наадаха ехэ тиихэ. Мүнөө театршни нэгэ жаахан хандалга, ябуулга нэгэ жаахан ондоохон. Тиимэ сагай эргэлтэ нэгэ жаахан ондоохон. Тиимэ байна ха юм даа. Мүнөө тэрэ хуу тэрэ компьютеризация гээл даа, хуу тэрэ юм болоод лэ тэрэ, значит, сагай эрхэ хуу социальный. Дамба-Дугар Доржиевич, хэлсэгты, нэгэ хүн хонходожо байна. За, за. Абахамнай гү? Абая, абая, абая. Аха. Аха. Би, сайн байна уу? Сайн байна. Аха. Аха. Би Яруунаһаа, Догноһоо хонходожо байнаб. Аха. Тиигээд танаа энэ ойнтнай баяраар амаршалаад, бэедэтнай элүүр энхые, ута наһатай, удаан жаргалтай, бии бэлигтэй, дүүрэн хэшэгтэй, арад зоноо баярлуулжа, үшөө олон жэлдэ элүүр мэндэ ябыт даа гэжэ үреэгээд, бүхы һайниие хүсэнэб даа танда. Баярлалаа, һайн даа. Һайн даа. Та хэмта, хэн гэдэгбта? Би Догноһоо, тэрэ Аюурай Жаргалмаагай тётяни юм би. Зай, зай, зай. Аха. Зай, дуунуудтань дуртайт? Дуунуудтань айхаар дуртайбди. Хүндэлдэгбди, ехэ шагнадагбди. Илангаяа ямар дуун тиижэ һайшаагдадаг бэ? Зай, «Бадмахан зонхо» бааб даа. Аха. Зай, зай, һайн даа. Бүхы дуунуудтань хуу адли һайн, адли дуртайл даа. Ехэ һонирхожо, ехэ шагнадагбди. Манһаа гараһан аялганууд. Баярлалаа. Зай, һайн даа. Аха. Зай, баяртай, һайн даа. Аха, Сэлмэгэй. Үгы, юумэ хэлэжэ байтарынь болгоёт. Сэлмэгэй Нагсажын абгай би. А, зай, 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 ойлгоо, ойлгоо. Аха. Ойлгоо, ойлгоо, ойлгоо. Аха. Сэлмэгнай мандаа хуу бултымнай ниилэжэ байһан юм даа. Тиимэ, тиимэ. Зүб, зүб, зүб. Баярлалаа, баярлалаа. Аха. Зай, һайн даа, баяртай. Аха. Баяртай. Аха. Буряад зондо түрэл гарал олдоод лэ байха, худуургууд лэ олдоод лэ байха гэжэ хэлэдэг гээшэб даа. Тиимэ, тиимэ. Аха. Тиигээд үшөө нэгэ мүнөө тугаарай шог тухай хөөрэлдэжэ байгаа гүбди. Аха. Тиигээд Чимэдһээ нэгэ шог хөөрөө. Ехэл хүлеэжэ байхадамни хөөрэжэ үгэнэшгүй. Тиигээд энэ түрэл тухай хэлэхэдэ, юун, түмэрэй һайниинь жэбэрхэгүй, түрэлэй һайниинь таһархагүй гү? Таһархагүй, түрэлэй һайниинь лэ хамһалсажал ябаха гэжэ. Түгдэрхэгүй. Аха. Үшөө тиигээд хэлэдэг, түридэ ороһон, нөөхи урданай, урда сагтал нөөхи байдал муу байгаад, тиимэ тэрэ бөөһэн юун гээд хэлэдэг байгаа юм гү даа. Түридэ ороһон бөөһэн олдохогүй гэжэ. Тиигээд түрэлдөө үгэһэн мүнгэн бусахагүй гэжэ. Гэжэ хэлэдэг. Тэрэ баһа шагуушан. Тиимэ гү, Чимит? Одоо ямар оньһон үгэ гээшэб. Тиимэ. Одоо һанажа абаха надаа. Түрэлдөө үгэһэн мүнгэн бусахагүй гэжэ одоо нээрээ зүб. Тиигээд тэрэ шог угаа, шог зугаа гэхэдэнь олон юумэн болоһон юм ааб даа. Тиигээд хажууһаань хаража байхада, тиигээд баһа мүнөө эндэ иимэ энэ үндэр хүнүүдэй хажууда юун гэжэ тиигэжэ баһа шогложо, шогложо һууха юм. Эдэнэй гоёор шогложо байхада баһа аягүй. Тухай шог байгаа юм баха юм. Элдэбын шог байгаа ааб даа одоо. Чингис Ренович тухайгаа вообще тэрэ. Километр истории гэхэдэ болоо. Яагаад тиимэ? Аа, зэ. Зэ, мүнөө хүгжэмтэ забһар хэжэ, нэгэ буряад арадай һайхан дуу шагная л даа, «Занданхан бүреэтэй ташаюураа». Энэ дуу шагнахынгаа урда тээ мүнөө үргэн Буряад оронойнгоо радио шагнагшадта хандаха байнабди. Дамба-Дугар Доржиевич Бочиктоевто хандажа, хөөрэлдэхэеэ һанабал, һанамжаяа хэлэхэ аргатайт. Хонходогты, 588 000. Мүнөө хүн хонходожо байна. Абахамнай гү? Абая, абая, абая. Абая, зэ. Аха. Мүнөө хонходоод абая л даа. Сайн байна уу? Сайн байна уу? Сайн байна, аха. Сайн байна. Та хэмта? Би Бадмаева Нина Цыдыповна. Аха, би өөрөө Яруунын даа. Аха. Тиигээд энэ олиггүй һонирхожо шагнажа байнаб энэ передача. Тиигээд энэхэн дууе минии эжы намайе һургаһан. Давно үни юм ааб даа, олиггүй өөрөө дуулахадаа бэрхэ һэн. Тиигээд хөөрөөһэн нэгэ жаа түүхын. Энэ дуун, дуун гэжэ Бадмахан Лёнхобой хөөрэлдэнэбди. Бадмахан Лёнхобой, аха. Тиигээд, но, үни болоо юм ааб даа, тиихэдээ лэ хөөрөө һэн. «Найжын жамса» гэжэ Улаан Яруундамнай лэ, өөрөө Улаан Яруунын һэн юм. Юун, олиггүй дуушан, олиггүй сэбэр, олиггүй гоё хүн байһан гэжэ. Тиигээд лэ тэрэ 30-аад оной хамгаалга соол энэ гоё дуу дуулаад лэ адуугаа хуряагаа һэн гэжэл историин халтал хөөрөө һэн. Тиигээд би, может, кому-то һонин байха, может, һонин, гоё гэгшын голостой хүн байһан гэжэл эжымни хөөрэгшэ һэл даа, тиихэдэ. Адуугаа хуряагаад хайшаа ябааб? Хуряагаа гэжэ хэлэгшэ һэл даа, тэрэниие я запомнила, тиигээд лэ Монгол гарашоо һэн гэжэ. Тиигээд лэ Монгол ябашаһан хүн гэжэ тэрэл. Залуу һамга шабангүйл, оройл голосынь гэжэл ямар гоё дуулдаг байһан гээшэб, оройл одоол мүнөө ябаа һаа тиихэдэ ябаха һэн даа гэжэ бэшэ тиигэжэ һэл даа. Тэрэниие халта дуулаад, би мүнөө омогорхожо, энэ шинэ Дамба-Дугар Доржиевичые амаршалаад лэ, манай Яруунын бүхы урдаашье хараха, омогорхохошье, ехэл гордиться болодог лэ даа, иигэжэл энэ нютагаа нэрлүүлжэ ябахадань, тиигээд 75-ай ойгоор амаршалаад, тиигээд энээхэн нэгэ жаахан истори хөөрөөд, тиигээд лэ дуунуудтань дуратайбди, оройл жэнхэни гоёор буряадаар дуулдаг хүн гүб даа. Тиигээд лэ ута наһатай, удаан жаргалтай, элүүр энхэ, мэндэ амар, хуу һайн һайхан, һайханиие хүсэел даа. Тиижэл хэлэхээ һанаа һэм би. Аха. Һайн даа, баярлаа. Бүхы нютагай зондо, бүхы нютагай зондо тоже большое спасибо, ехэ мэндые хүргэнэб. Тиигээд лэ гоё гээшэ ааб даа, иигэжэ амиды ябаад, иигэжэ иимэ гоё юу дуулажа байхадамнай дуунуудые. Зай, һайн даа. Зай, һайн даа, Нина Цыдыповна. Баярлаа. Аха, баярлаа. Танда баяртай гэжэ хэлэе, һайн даа. Тиигээд энэ «Бадмахан Лёнхобо» гэжэ дуу намһаа нэгэ багша, мүнөө наһанайнгаа амаралтада гаранхай, 80 гаратай, хэды дахин эридэг. Тиигээд лэ тэрэ үнэхөөрөө иигээд байхадаа уйдажа, энэ дуу табижа, досоомни һайн болоно гэжэ хэлэдэг һэн. Энээхэн лэ Бадмахан Лёнхобымни эльгээ гээшэ даа гээд лэ намда хэлэдэг байгаа. Зай, зай, зай. Зай. Зай, мүнөө «Занданхан бүреэтэй Ташаюраа» гэжэ урданай буряад арадай дуу шагнаял даа. Хүндэтэ радио шагнагшад, мүнөө аглаг сэнхир Яруунын бэрхэ хүбүүдэй нэгэн, Буряадай АССР-эй арадай зүжэгшэн, Ородой Холбоото Уласай габьяата зүжэгшэн Дамба-Дугар Доржиевич Бочигтоевой 75 наһанай ойн баярта зорюулагдаһан дамжуулгамнай үргэлжэлжэл байна гээшэ. Энэ дамжуулгада сэхэ студидэ бууһан айлшадые үшөө дахин нэрлэе. Эдэмнай Ородой Холбоото Уласай габьяата зүжэгшэн, өөрөө Дамба-Дугар Бочигтоев, Чингис Цыренович Гуруев гээд байна, Буряадай габьяата багша Нимаева Цыбигма Жамьяновна гээд байна, Буряад драмын театрай залуу зүжэгшэн Чимит Дондоков, мүн тиигээд Сэсэгма Доржиевна Бочигтоева, социологиин эрдэмэй кандидат гээд хэлэе. Тиигээд мүнөө Сэсэгма Доржиевнада үгэ үгэел даа, түрэлэйнь талаһаа. Үглөөнэй амар мэндэ, хүндэтэ радио шагнагшад, Буряад ФМ. Үнэн зүрхэнһөө ехэ баяртайб дамжуулгада ерээд байхадаа. Би Дамба-Дугар нагаса тухайгаа нэгэ бага хөөрэхөө һананаб. Дамба-Дугар нагасам хүндэтэй сагаан үбгэн, һайн һанаатай, сагаан сэдьхэлтэй, энэрхэг, анхаралтай хүн. 1996 ондо би Улаан-Үдэ хото юһэдэхи класс дүүргээд, Үльдэргэһөө ерээб. Нагасамни ба Дарима абгайхан хоюулаа дунда һургуулида ороходом, дээдэ һургуулида ороходом, эрдэмэй социологиин кандидат болоходом, жэл бүри хододоол хажуудаа туһалсажа, хамһалсажа ябадаг юм. Ганса намда бэшэ, бүхы байһан түрэлшэдтэ баһал туһалдаг, хамһалсадаг. Дамба-Дугар нагаса ба Дарима абгайхан ехэ бэрхэ, сагаан сэдьхэлтэй, ажалша хүбүүтэй, солбон ахай. Дамба-Дугар нагаса, Дарима абгайхан ехэ анхаралтай, энэрхэг хүгшэн баабай эжы хоёр, гурбан алтан хүбүүдэй, солбон ахайн ба Людмила абгайханай. Саашадаа би 75 наһанай Дамба-Дугар нагасынгаа ой баяраар амаршалхыемни зүбшөөгыт. Хүндэтэ манай Дамба-Дугар нагаса, үнэн зүрхэнһөө би хүсэнэб бурхандаа бадаруулһан зулатнай наһыетнай нэмэжэ байг, бурхандаа утаһан санзайтнай сэдьхэлыетнай арюудхажа байг, бурхандаа табиһан далгатнай баян хэшэгтнай байг, бурхандаа үргэһэн сайтнай һанаһан хэрэгыетнай бүтээжэ байг, ута наһатай, удаан жаргалтай ябахатнай болтогой. Ехэ баяр хүргэнэб Дамба-Дугар нагасадаа ба Дарима абгайхандаа. Баярлаа даа, бэрхэш даа, басагамни. Эндэ. Та хэды дүүнэртэй? Олон байһан лэ даа, олон байһан, тиигээд мүнөө нэгэл дүү басагамни үлэнхэй юм. Би эгээ ехэнь ябажа байнаб, тиигээд, аха, тиигээд эгээ багамни тэрэ басаган үлэнхэй бии даа. Баһа 60 гаранхай юм ааб даа. Зай. Аха. Зай, мүнөө Чингис Цыреновичтэ хэлэхээр, хүн хонходожо байна, абаял даа. Зай, аха, абая, абая. Аха. Аха, намайе шагнана гүт? Шагнанабди, сайн байна. Мэндэ амар. Аха, хуу булта шагнажа байнабди студи соо. Зай, шагныт даа. Би Бочигтоевые амаршалнаб, тиигээд тэндэ шагнахадамни, залуу халаан ургажа байһан гэнэ. Нютагайнь хүбүүн Чимит Дондоков. Чимит, Чимит. Тиигээд би Чимиттэ хэлэхэ һананаб. Тэрэ ганса зүжэг бэшэ, тэрэ дуунуудые, дуу ехэ гоёор дууладаг, баһал Бочигтоевһоо дутуугүй дууладаг байжа болоо. Тиигээд хадань Чимиттэ, танда хэлэхэ гэнэм би. Тэрэ нөөшэ манай Самтын зохёоһон дуугаа дуулыш даа. Дуулажа үгыш даа гэжэ. Мүнөө шадаха, аргатай гээшэ гү, үгы гү, шэбэртын дуулая гэжэ хэлэхэ һэн даа. Та хаанахибта? Шэбэртын лэ байгаа бэзэб даа. Шэбэртын дуун лэ, тэрэ Шэмэд мэдэхэ даа. Алһан байгаа гээшэ гү тэрэ юун, мүнөө шадаха гээшэ гү, шадаа һаань. Нютаг, таанаршни гансал Яруунаяа бэшэ, нютаг бүхэнэй дуунуудые зүжэгшэд дуулаха, шадаха ёһотой юм даа. Тиимэһээ би тиигэжэ хандажа байнаб. Шэмэд мэдэхэ даа, хэлэһэн юмни. Аха. Сайн байна. Та баһа Валерик гүт? Тэрэл мэдэнэ. А, тэрэ, сайн байна уу? Аха. А, Шэмэд, дуулыш даа тэрэ дуугаа. Тиихээр дуулуужал даа. Эндэ яагаа һаань, зүбшөөгөө һаань һүүлдэ. Үгэ үгэнэбди, дуулагты. Аха. Зэ, шагнахамни, дуулыш даа. Зэ, баяртай. Баяртай. Зэ. Зэ, баяртай, ха. Ямар дуу хэлэнэб? «Шэбэртын дуулал» гээд нэгэ намда үглөөгүүр 10 сагта баһа Валера гээд манай бэшээшэ, уран бэшээшэ. Тиимэ, мэдэхэб, аха, тиигээд намда хонходоод, тиимэ Шэбэртэ тухай дуу бэшээд байнаб. Тиигээд Нямдоржо гээд композитор бэшээ. Тиигээд энээниие дуулыт даа, тиигээд 2 часта радиодо юун, сэхэ дамжуулга болохо, тэрээхэн дуугаа табихые табижа. Үглөөгүүр 10 часта звонигоо намда. Нэгэшье дуулажа үзөөгүй нэгэ дуу намда хэлэбэ. Тиигээд лэ 12 часта дуугаа юугээ, нотоо шэдэбэ. Тиигээд тэрэниие баряад лэ 12:30-да студи, звукозаписи студи ерээд лэ, часаар ороод лэ, бэшэжэ эхилээд лэ, 30 минута соо бэшээбди. Тиигээд лэ тэрэ 2 часта абаад лэ, тэрэ 2 часта ошоод лэ радиодо табяа юм. Эндэ Буряад ФМ-дэ табиһан байгаа. А, тиимэ. «Шэбэртын дуулал» гээд, аха, могор шэбэрэй үдэр. Дуулал. «Шэбэртын дуулал». Юун гээд эхилээ гэхэм, юун гээд хэм даа, Шэбэртэ гээшэмнай мухар шэбэрэй гү? Мухар шэбэрэй, тиимэ. Дондог Улзытуевай нютаг даа. Бэшүүрын. Бэшүүр, Бэшүүр. Аягангийн орон гээшэ. Аха. Дондог Улзытуевай. Аха. Юун гээд хэм бэлэй даа, үгыешни марташаад байнаб. Тиигээд лэ сейчас нэгэ орой гээд. Зай, һанажа байгаа. Тиигээд нэгэ бага болоод. Нэгэ жаа бага болоод, тиигээд уже. Зай, дуулуужамди, аха. Мүнөө бидэ Чингис Цыренович энэ студи соо һуугаа хадань лэ, Чингис Цыреновичэй үгэ дээрэ, Чингис Гуруевай үгэ дээрэ зохёогдоһон дуун «Хуһахан» гэһэн дуу табиха һананабди. Тиигээд энэ дуу табихынгаа урда тээ Чингис Цыреновичтэ үгэ үгэел даа. Аха. Эгээл залуу, хэдытэй байхадаа бэшэһэн байнабта? Энэ дуун Хэжэнгэдэ һуража байхадамни, арбадахида һуража байхадамни үнтэлһэн дуун, юун, шүлэг. Тиигээд энэ шүлэг гээшэ «Буряад үнэндэ» гараа, «Байгал» сэтгүүлдэ, тиихэдэ журнал гэдэг байгаабди. Буряадай радиодо өөрөө уншаһан байхаб. Тиигээд энэ шүлэг дуун боложо харгыгаа олоһон гэжэ хэлэхэдэ болохол даа. Ямар зохидхоноор зохёогдоһон, тиимэ һайхан дуун, тиимэ бэзэ? Тэрэл багадаа наадажа байһан, хаража, мэдэжэ байһан юумэ бэшэхэдэ һайн гэдэг гэжэ би тиихэдэшье ойлгоһон байгааб. Мүнөөшье бүри һайн ойлгодог болоо һэн аабзаб даа. Тэрэл даа. Байгаали, байгаалиин үзэгдэл. Арбадахида һуража байхадаа гэнэ гү даа. Бэшэнэ. Аха. Ямар һонин гээшэб, аха. Зай, тиигээд, Дамбадугар Доржиевич, та хэдытэй байхадаа дуулаа һэмта энээниие? Энэ Владлен Данилович Палтаевай хэлэел даа, энээхэн Чингис Цыреновичэй үгэ дээрэ баһал тэрэ түрүүшынхиеэ, композиторой эгээ түрүүшын дуун. Тиихэдэнь би 75 ондо институт дүүргэжэ ерээд лэ баһа нэгэ дуу дуулаһан байнаб. Юундэб гэхэдэ бэшэ ааб даа, тэрэнь композиторайшье түрүүшын дуун, миниишье түрүүшын дуун, артист болохоор. Тиимэ. 75 ондо. Тиимэ, аха. Тиигээд баһа ирагуу найрагшын 10-дахи класста бэшэһэн баһал түрүүшын шүлэг гээд хэлэе. Тиигээд лэ энээхэн залуу дуун гээд лэ хэлэел даа. Дуу шагная. 78 оной радиодо бии болоһон юм. 78 ондо. Нарһан туужын захада нохил замаа хуһахан, жэлэй дүрбэн сагта зүһэ шэгээ хубилгана. наран соо наадажа, арюун агаараар амилан, хоорайгоо һарандалжа, хүхэрэн гоёор ургана. Нартай һүлэн дээрэ хуһаахан, наһаараа намтай сасууюун, һэбшээ һалхинтай шэбэнэлдэн, һэршээгээнэм байхань зохид юм. Дулимнуудай шүүр талаараа дуугаа дуулан ябахадаа, дунхан сагаан хуһаяа дүүхэ шэнжээр тэбэригшэ, дунхан сагаан хуһаяа дүүхэ шэнжээр тэбэригшэ. Хүндэтэ радио шагнагшад, мүнөө Ородой Холбоото Уласай габьяата зүжэгшэн Дамба-Дугар Доржиевич Бочиктоевто зорюулагдаһан дамжуулгамнай үргэлжэлжэл байна гээшэ. Мүнөө багын нүхэр гээд хэлэел даа, одноклассница гээд, Нимаева Цыбигма Жамьяновнада үгэ үгтэжэ байна. Гэр бүлэ тухайн дулаахан сэдьхэлэй үгэнүүдые хэлэхыетнай танаа урижа байнабди. Һайн даа. Би Дамба-Дугар Доржиевичтаниие айл болгоһон хүнби гэжэ ехэ омогорхожо, һанаандаа ехэ яажа ябадагби. Холын 1975 ондо октябриин 1-эй үдэр ехэ дулаахан, наратай дулаахан үдэр байгаа һэн. Тиигээд Дамба-Дугарни хэлээ: «Мүнөө бишни айл болохом гээшэ, тайлууд гээд, Поперечный гээд манай Яруунда нютаг бии даа. Тэндэһээ Дарима Цыбикжаповна, Цыренова Дарима гэжэ басага һамгаб ха Дамба-Дугарнай». Тиигээд лэ манда хэлэбэ гээшэ ааб даа, Бүридэ ошолдыт даа гэжэ. Хоёр одноклассникуудынь Дамбаринчинов Доржо, суг һураһан нүхэрнай, мүнөө үгы даа, бараһан. И бидэ хоёр гээд лэ ошоо гээшэ һэмди. Тиигээд лэ мүнөөшье һаналжа элеэр даа, тэрэ хурим болоо һэн тайлууд дээрэ баабайндань. Тиигээд лэ тэрэ хурим дээрэ ехэ зохидоор һуугаад лэ, ехэ дулаахан гоё үдэр болоо һэн намарай. Тиигээд лэ Дарима, Дамба-Дугараймнай наһанай нүхэр Даримые, Бүриие ошожо асаралдаһан байна гээшэб. Тэрээгээрээ ехэ ходол һанажа ябадагб даа. Ехэ зохидхон, сэбэрхэншье шарайтай, зохидхон, зан һайтай Дарима. Зохидхон нүхэрынь, бүхы наһаараа иигэжэ нүхэсэжэ һууһан Дамба-Дугараймнай нүхэр. Тиигээд лэ бидэ һүүлдэ айл, гэр бүлөөрөө нүхэсэдэг һэмди. Дамба-Дугартан манайда ерэхэ. Булат Сергеевич Нимаев гээд минии нүхэр байһан даа, Үльдэргэдэ инженер. Тиигээд лэ гэр бүлөөрөө ябалсагша һэмди. Тиигээд Дамба-Дугарни хүбүүтэй болоод лэ хэлээ һэн: «Шиниингээ, би Солбон гэжэ хүбүүтэйб. Тиигээд би шиниингээ Солбон гэжэ хүбүүнэй нэрэ хүбүүндээ үгэхэм», — гэжэ. Хоюулаа Солбон гэжэ хүбүүтэйбди. Хоёр айл Солбон Бочиктоев гээд орой лэ ганса хүбүүтэй Дамба-Дугарнай. Тиигээд ганса газар дүүрэхэ гэдэг гээшэ ааб даа. Солбон хүбүүниинь мүнөө гурбан хүбүүтэй гүб даа. Гурбан ашанартай. Дамба-Дугар лэ хэлэдэг лэ даа, Дарима хоёр ехэл тэрэ ашанараа абалсажа, үргэлсэжэ, хамһалсажа байдагбди. Аша амтатай гэжэ буруу хэлэдэггүй гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ аргагүй энэрхы үбгэн аба, үбгэн баабай гээшэ, хүгшэн эжы хоёр болонхой Дарима, Дамба-Дугар хоёрнай. Тиигээд лэ Даримада ехэ мэндые хүргэхэ байнаб. Дамба-Дугараа үшөө дахин 75 наһа хүрэһөөрнь, 75 жэлэй ойгоор ехээр амаршалаад лэ, гэр бүлэдэнь ашанартань бүхы һайниие хүсөөд лэ. Тиигээд лэ саашаа юун гэхэб даа, амар амгалан лэ, элүүр энхэ даа, аза жаргалтай. Саашаа лэ иигэжэ олон жэлдэл үшөөл хүдэлжэ, гоё һайхан дуунуудаараа арад зоноо баясуулжал ябыш даа гэжэл хэлэхэ, үреэхэ байнал даа. Һайн даа, баярлаа. Нээрээшье, Дамба-Дугар Доржиевичай хоолой ондоо, тиимэ дуушадай хоолойтой сасуулхаар бэшэ, ондоо. Тиимэ гү? Тэрэ нэгэ манай, не знаю, байка юм гү, нээрээ үнэн юм гү, тиигээд Дамба-Дугар Доржиевич тэрэ Владивостокто студент байгаад һуража байхадань, нээрээ хэлэдэг юм гү, тиимэ юм гү гэжэ мүнөө асуугаа һананаб. Тэрэ дуунай урок болоходонь, урок пения, ород, русская народная песня гээд лэ, ород дуунуудые дуулаха дээрээ хуу буряад маягтай, буряад народный дуун болгоод дуулажа байдаг байгаа гэжэ. Тиимэ байгаа. Тэрэ баһа нэгэ тиимэ томоо тахаралган бологшо. Тиигээд мүнөө минии дуулахада би ород дуу баһа ехэ дууладаггүйб. Эндэ хүд нээрээшье минии сэдьхэлынь хуу буряад юм гү, болоо ород юумэндэ ехэ таарадаггүй гэжэ һанадагби. Тэрэ зүбшэнөөшье байха даа болохо. Тиигээд, мүнөө тиигээд нэгэ ород дуу дуулуулъял гэжэ бэшэ. Дуулаха гүт? Үгы даа, байг даа. Зэ, аха. Ой, цветёт кали..., буряад болгоод дуулыт даа гэжэ. Зэ, зэ, саашань хөөрэлдөөгөө үргэлжэлүүлхэдээ. Аха. Юун гэжэ хэлэхээ һананаб. Энгельсина Гармаевагай бэшэһэн, композитор, ирагуу найрагша, ехэ һайхан «Зандан Жуудаа мүргэе» гэһэн дуун бии. Аха. Тиигээд илан тэрэ урихадаа энэ дуу гүйсэдхэхыень Дамба-Дугар Доржиевич уриһан байна. Танай хоолойтнай ехэ таараа гээд хэлэе. Тиигээд лэ Зандан Жуута Ярууна гээд хэлэдэг гээшэ аабза даа. Тиигээд лэ баһал энэ шажанай талаар лэ дуунуудые олгохониие дуулаһан байнат. Тиигээд мүнөө энэ Чингис Цыренович Гуруевай зохёоһон «Жаран хашарай субарга» гэжэ баһал һайхан дуу дуулаһан байнат. Энээн тухай, Чингис Цыренович, танда үгэ үгэел даа. Энэ дуун хайшан гээд мүндэлөөб, тиигээд та энэ зорюута Дамба-Дугар Бочиктоевые уриһан байна гүт энэ дуу дуулахыень? Али үшөө ондоо хүнүүд дууладаг гү? Зэ? Зэ. Аха. Тэрэ 1990-ээд онуудта Хэжэнгэймнай «Жаран хашарай субарга» гэжэ тэрэ 37 ондо үгэ хэгдэһэн гүб даа. Тиигээд хоёрдохёо бүтээлгэ хэхэнь гэжэ тиимэ хүдэлмэри ябагдаһан. Тиигээд лэ тиихэ үедэ Бата Дугаржапович Баяртуев ехэ энэ субарга тухай ехэ радио, телевидениеэр хэлэдэг байгаа. Тиигээд нэгэтэ театрһаа ерээд, амаржа һуухадаа гэнтэ нээрээ ехэ һонин үзэгдэл. Гэнтэ нэгэ сахилгаан бууһан шэнги һуужа байтарни. Энэ юун болобо гээшэб гээд гүйжэ бодоод лэ, тэрэ «Жаран хашарай субарга» гэжэ баһа хуһан шэнгеэр түргэн һуугаад лэ, дүрбэн куплет хээд лэ, тиигээд һүүлдэнь баһа нэгэ хэды обработка хээд лэ, Владлен Даниловичта асарбаб. Тиигээд баһа мелоди бэшэбэ. Тиигээд түрүүшын мелодиин бидэ хоёр хоюулаа ерээд, баһа дуудаа юм ааб даа манда. Тиихэдэнь шагнаад, үгы, энэшье болохогүй гэхэдэмнай, тэрэ юугээ, нотаны саарһаяа шуулаад хаяшаба. Тиигээд баһа нэгэ хэды хоноод һэн даа, баһашье шагная гэбэ. Тиигээд энэ мүнөө дууладаг дуунай мелоди ехэ аянга, ехэ зохидоор һанагдаад лэ. Тиигээд үнишье болонгүй Дамба-Дугарнай радиодо ерэжэ бэшэһэн байгаа. Али өөртөө концерт юумэндэ яадаг һэн гү? Концертдэ дуулаабди, концертдэ дуулаабди. Тиигээд Сагаалганда. Зэ, тиигээд лэ мүнөө Дамба-Дугар Доржиевичэй 75 наһанайнь иимэ ойн баярта суглараад, иимэ гэр бүлэ гэжэ мүнөө хөөрэлдэнэбди. Тиигээд лэ гэр бүлэдэнь, хани нүхэр Даримада хүбүүн Люда гээд, тэрэ хүбүүнтнай гурбан хүбүүтэй. Тиимэл бата бэхи иимэ айлайшье баһа байна гээшэ. Гансахан газар дүүрээ. Тиимэ вот хэлсэнэбди. Тиигээд лэ иимэ юундэнь, ажалдаа амжалтатай. Иигээд лэ элүүр энхэ мэндэ, бурхантай, буянтай ябадаг хүн гээшэ. Тиихэдэнь би зорюулжа өөрынгөө гэр бүлын зүгһөө, өөрынгөө Сэрэн хүбүүнэйнгээ зүгһөө, үри хүүгэдэйнгээ зүгһөө гээд баһа амаршалха дуран хүрэнэ. Тиигээд 60 хүшөө субаргын магтаал гэжэ нэгэ шүлэгтэй хүм даа. Тиигээд асарһан байгааб. Хэрэгтэйшье боложо болохо гэжэ. Зэ, тэрэниие би уншуулжа. Аажамхан Хэжэнгын нютагыем ашатым буянаар дэбжүүлһэн Жарун хашарай субарга тхаармын аршаандал үзыт. Арьяа Баала, Ум мани бадме хум, түби дэлхэйдэ түшэг мэтэ шүтээн лэ. Баянхан Хэжэнгын нютагыем бадарма соёлоор гийгүүлһэн бэлигүүн шэдитэ субарга бэшэрхы сэдьхэлэй шэмэгтэй. Арьяа Баала, Ум мани бадме хум, түби дэлхэйдэ түшэг мэтэ шүтээн лэ. Бууралхан Хэжэнгын нютагыем бурханай оронтой сасуулһан субадхан эрдэниин субарга сударта Данжуурай үбдистэй. Арьяа Баала, Ум мани бадме хум, түби дэлхэйдэ түшэг мэтэ шүтээн лэ. Бурхантай, буянтай, иигээд лэ ажалдаа амжалтатай ябахашни болтогой. Болтогой, болтогой. Болтогой. Зэ, аха, Чингис Цыренович, энэ танай дууе табихабди нэгэ бага хожом болоод. Тиигээд энэ дамжуулгамнай түгэсхэ тээшээ ерээд байна гээшэ, тиихэдэнь нэгэ иимэ наада гээд хэлэхэ һананаб, иимэ асуудал та бүгэдэндэ. Дамбадугар Доржиевичэй юугээр, намтараар асуудалнуушые нэгэ табан-зургаан асуудал һураха һананаб. Аха. Тиигээд мэдэхэ хүндэтнай бэлэг байха һүүлдэ, дамжуулгын түгэсхэдэ. Зэ. Эгээл түрүүшын асуудал. Дамбадугар Бочиктоев эдир дуушан гэжэ нэрэ зэргэдэ гараһан байна гэжэ аймагай сониндо байна. Тиигээд ямар дуу дуулаһан байнаб? Лёнхо байгаа юм шэнги. Бэшэ. Үгы. Үгы, үгы. Тэрэ һургуулида һурадаг байхада. Дүрбэдэхи ангиин классай һурагша. Ой, бурхан. Үльдэргэ дуулаа. Үльдэргэ тухай нэгэ тии. Үгы даа. Ленин тухай. Колхозымнай, коммунизмымнай гээд лэ нэгэ тиимэрхүү дуун байгаа юм шэнги. Буряадта жаргал асарагша багша Ленинээ магтая гэжэ. Бүрэнхы манай хэблэжэ зүб мэдэхэ байха даа. Бүрэнхы манай. Тиимэ дуу дуудаг юм байна. Большевик партия магтана. Багша Ленинээ магтана. Большевик, аха. За, хоёрдохи асуудал. Тэрэ Алас Дурнын һургуулида тэрэ артист болохо гэжэ орохынгоо урда тээ үшөө ямар һургуулида орожо туршаһан, ороһон байнаб? Сельхозакадемидэл байгаа юм шэнги. Бэшэ, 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 бэшэ. Дуушанай юундэ, Чайковскийн колледждэ байгааб даа, үгы гү? Үгы даа. Багшанарай гү? Тадан даа. Үгы л даа. А, сварщик, наверное. Бэшэ, бэшэ. Бэшэ. Шэтын мединститут ороһон байна. Зэ, тиигээд энэ асуудал баһа мэдэхэ байхат, түрүү багшаниинь, классный руководителиинь хэды дахин мүнөө хэлэгдээ энэ дамжуулгын үедэ. Хэн бэ? Долгорма Дондоковна. Тиимэ даа, зүб. Сыбигма Жамьяновна, зүб хэлэбэт. Зэ, тиигээд үшөө иимэ. Нариихан утаһанай жэнгиржэ байһан шэнги гэжэ, иимэ һайхан хоолойтой хүн байдаг юм гү гэжэ һанаа һэм гэжэ ямар дуушан тухай Дамбадугар Доржиевич хэлэһэн байнаб? Шайдаг. Шанюшкина бэшэ гү? Бэшэ, бэшэ, бэшэ. Шайдагбаева бэшэл даа. Бүдэ-Ханда Дашиева. Тиимэ даа. Үргэн Ононой эрье дээрэ гэдэг. Аха. Тиигээд энэ үшөө иимэ асуудал. «Король Лир» гэһэн зүжэгтэ хэнэй роль наадаһан байнаб? Хэнэй наадаһан юм даа? Король Лир. Һананагүй. Ну, үгы, король ши Михаил Гомбоевич, ну да, аха. Король Михаил Елбонов, граф Кент Бочиктоев. Тиимэ, аха. Граф Кентерберийский гэжэ, аха, тиимэ. Граф Кент, аха. Зай, тиихэдээ нэгэл асуудалда харюу үгэһэн байна Цыбигма Жамьяновна. Таашье үбэд нэгэ асуудал. Бутылка коньяка. Зай, табан асуудалда ябабди. Дамжуулгамнай түгэсхэ тээшээ ерэбэ, үшөөл хөөрэлдэхэ байгаабди. Тиигээд лэ үшөө үргэлжэлхэ бэзэ үшөө ерээдүй сагта. Наятай болоходотнай. Зай, тиигээд түгэсхэлэй үгэ. Аха, залуу халаанда үгэел даа. Аха. Зай. Тиигээд тугаар хонходогшо Баса Валера. «Шэбэртын дуулал» гээд дуула гэбэ гүб даа. Бидэ баһа сугтаа гээд дуулаа, ехэ баһа бэлигтэй бэшээшэ, уран зохёолшо. Тиигээд тэрэ дуун хадаа л, нютагай дуун хадаа л тэрэ баһа Дамбадугар хадаа бэлэг болгон гэжэ гү. Тэрэ «Шэбэртын дуулал» дуулахамнай. Плюс доро. Зай. Хүжын утагаар манархай гамнай, хормойдон долгёо солгидуула хёолгомнай. Хунагтан хужаагаар зурыгаа Загаан гол, ухые аршаанда уряала Загаамнай. Ажам дэлгэр дайдатай, арюун аршаан булагтай, аягангийн хангалтай Шэбэртэмнай, Шэбэртэмнай. Улаан хадаараа аршалуула нютагнай, угайнгаа нэрые үргүүлээ нүхэднай. Удамайнгаа һүлдые бадаруула нийгэмнай, ухаанхан бодолыем хүлгүүлээ улад зомнай. Ажам дэлгэр дайдатай, арюун аршаан булагтай, аягангийн хангалтай Шэбэртэмнай, Шэбэртэмнай. Налгайхан аба эжын буянгаар тоонтодоо, нарата дэлхэйдээ урматай ябаарайт. Найдамтай зонойнгоо үргэмжын заяагаар надатай, зугаатай, жаргалтай һуугаарайт. Ажам дэлгэр дайдатай, арюун аршаан Зай, дамжуулгамнай түгэсхэ тээшээ ерэбэ гээшэ. Тиигээд Чимитдэ хэлэхэ һананаб, иимэ һайханаар Шэбэртэ тухай дуу дуулаба гээшэ ааб даа. Тиигээд Яруунынгаа нютагууд тухай, Яруун тухайгаа баһал һайханаар дуулажа ябыш даа гэжэ хүсэхэ байнаб. Зай. Зай, тиигээд мүнөө Зандан Жуута, Яруунын нютагаймнай дэнзэ хүбүүдэй нэгэн, Ородой Холбоото Уласай габьяата зүжэгшэн Дамба-Дугар Бочигтоевой 75 наһанайнь ойн баярта зорюулагдаһан дамжуулгамнай түгэсэбэ. Тиигээд лэ түгэсхэлэй үгэ, Дамба-Дугар Доржиевич, танда. Зай, иигээд хүнэй наһанда, иигээд лэ саг ябажа байха хүнэй наһанда 75 наһан гээшэ нэгэл дээшэ болодог. Тиимэһэн тула заатагүй би 50 наһаяа хээд байхадаа баһа нэгэ һананаб, одоо ямар юумэ хэһэн хүн гээшэб гэжэ гэдэргээ эрьежэ хараха. Тиимэһээ мүнөө 75 наһатай болоходоо бүри илангаяа хүндэ хэрэгтэй ябаа гээшэб, ямар ябаа гээшэб, эрэ хүнэй үүргэ дүүргээ гээшэб, үгы гээшэб гэжэ элдэбын бодол хүнэй толгой соо ородог байна. Тиихэдэнь хэлэдэг ха юм даа, эрэ хүн гээшэ гэр бариха, модо һуулгаха, үри хүүгэдые үдхэхэ гэжэ. Тэрэ намда хуу бии. Тиимэһэн тула би хэлэхэ байнаб, энэ наһан соогоо би өөрынгөө дуратай ажал хэжэ, түрэл һайхан буряад театрта алба хэжэ ябаһан нүхэртэй, үхибүүтэй, мүнөө болоходоо гурбан ашанартай, жаргалтай хүнби гэжэ би хэлэхэ байнаб. Тиигээд таанадта, хүндэтэ радио шагнагшад, элүүр энхые, ута наһые, золтой жаргалтай, һайн һайхан алтан дэлхэйн жама ёһо гээшые һайнаар сахижа, элүүр энхэ олон жэлдэ үри хүүгэдээ үдхэжэ, баян тарган, алтатай мүнгэтэй, элүүр энхэ ябахыетнай хүсэнэб. Һайн бэлэйт даа. Баяртай. Зай, һайн даа. Мүнөө дамжуулгадамнай ерэһэн айлшадые үшөө дахин нэрлэел даа. Ородой Холбоото Уласай габьяата зүжэгшэн Чингис Цыренович Гуруев, Буряад драм театрай залуу зүжэгшэн Чингис, хүлисэгты, Чимит Дондоков. Хүлисэгты даа. Аха, Буряадай габьяата багша Нимаева Цыбигма Жамьяновна, социологиин эрдэмэй кандидат Сэсэгма Доржиевна Бочигтоева. Тиигээд утаһан холбоодо Ородой Холбоото Уласай габьяата зүжэгшэн Лидия Галсанова гараа, дамжуулга хүтэлэгшэ Сэсэгма Цыбикова, абяа буулгагша Агван Балыков. Дамба-Дугар Бочигтоев Яруунын аймагһаа гараһан анха түрүүшын мэргэжэлтэ зүжэгшэн болоно. Энээн тухай нэгэтэ буряад арадай поэт, Үльдэргэ нютагай уран зохёолшо Болот Жанчипов зүжэгшэндэ хэлэһэн байна. Юрэ хэлээ бэшэ ёһотой, ерээдүйн сагта нютагаа үргэхэ, арадаа түлөөлхэ байһыень заагаа гэжэ хэлэел даа. Һайн даа, баяртай. Баяртай.